warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Angga Bagus Prawira dari Institut Teknologi Telkom Purwokerto. Di sini kami akan menjelaskan tugas besar kami, penggunaan sinyal waktu kontinu, yang akan membahas tentang noise reduction dalam pengaplikasiannya di aplikasi MATLAB. Kami dari kelompok kelas S1 TT06D. Yang pertama, di sini kami memakai aplikasi MATLAB tahun 2015. Setelah terbuka aplikasi MATLAB-nya, kita terlebih dahulu akan menulis rumus dari noise reduction yang akan kami buat, yaitu dari main filter. Pertamanya, fungsinya Y akan sama dengan main filter. Main filter 1 di mana X, W for I sama dengan 1. Length berarti panjang dari si functionnya, lengthnya 1 banding 1 dan lain. Kita tuliskan if atau jika I length lebih dari X dan min W sama dengan atau plus 1, dan tuliskan selanjutnya Y sama dengan 0 titik koma else. Ada lanjutan dari if Y I sama dengan main X I dan plus W min 1. Jadi perkiraannya akan seperti ini rumusnya. Ketik lebih dari omitkan dan tanda petik, tutup kurung, dan titik koma sebagai pengakhir dari garis, lalu N, kemudian N. Beginilah perkiraan rumus yang digunakan pada main filter untuk noise reduction suara detak jantung. Kali ini kita masuk ke main programnya, dimana main program akan berfungsi sebagai program yang menjalankan perintah dari noise reduction itu, dan rumus yang akan berfungsi sebagai program yang melakukan perhitungan. Di sini kita menuliskan tanda persentase yang berarti komen, maka tidak akan terbaca oleh program. Clear all, titik koma, kemudian close all, setelah itu CLC, titik koma. Pada main program ini, saya tidak akan memberikan atau menuliskan semua main programnya. Saya akan
menuliskan setengah dari programnya, lalu kemudian akan saya tunjukkan program yang akan jadi. Kemudian tulisan komen input sinyal X F S. Audio read atau pembaca audionya sendiri. Kemudian F0001.WAV itu berarti nama inputan suaranya yang ada di komputer kalian yang akan diinput ke MATLAB, di mana F0001 itu berarti namanya. Kemudian .wav adalah formatnya. Ketika kalian mengubah format ataupun nama dari inputan suara kalian, maka juga harus diubah dalam program pada MATLAB-nya. Selanjutnya, komen untuk mengatur panjang data. Di sini gunanya komen adalah untuk menunjukkan fungsi setiap barisnya. X sama dengan X 11.500 titik koma, komen lagi untuk memberikan tanda. Di sini pada baris kali ini akan berguna sebagai penambahan noise. XN sama dengan X10 measure atau terukur sebagai noise-nya. Kemudian titik koma, kembali tulis komen, centering, XN min men, kemudian XN sebagai penambah noise nya, dan titik koma. Ini adalah setengah dari main program. Kemudian kita langsung masuk ke program utamanya. Jadinya seperti ini, dimana ada komen normalisasi atau sebagai pembersihan noise-nya, dan proses filtering, dimana dalam baris tersebut kodenya akan berarti sebagai proses filtering dari suara tersebut. Kemudian kita akan menjalankan langsung programnya. Di sini main program adalah program utamanya, kita run saja. Namun sebelumnya kita pastikan path dari foldernya itu akan sama akan yang dituju dari program tersebut pada D ya. Kita cari terlebih dahulu pathnya. Di mana pathnya ada di main filter. Ini adalah audionya sebagai bahan percobaan kita nanti.
Nah, di F1 di D di file kuliah kita pastikan tepat tagnya di sini. Nah, f0001.off itu akan sama dengan yang ada di program di komen input sinyal. Selanjutnya kita run. Ketika kita merun ini program ini, maka ya call bukanlah suara namun adalah grafik dari suara tersebut. Nah, di sini akan diterangkan sinyal setelah filtering akan memiliki hasil seperti itu. Kemudian sinyal with noise hasilnya seperti itu. Sinyal asli seperti itu. Jadi kita di sini bisa membandingkan dari ketiga grafik ini, di mana di with noise di situ ada sedikit perubahan grafik, di filtering itu akan lebih baik. Ini adalah cara menjalankan suaranya. Kita akan menuju ke tab utama dari MATLAB di command window. Kita ke sound X merupakan kode pada komen di program utamanya. Beginilah suaranya. Ini hanya akan berdetak satu kali karena itu akan seiring dengan bagaimana cara kita mengatur panjang data, dimana 1:500, maka grafiknya akan berbanding sekitar 1 detik atau 1 detak. Namun ketika kita menambahkan persen ataupun komen, maka grafiknya akan memanjang dan suaranya pun akan cukup panjang dan akan bisa kita dengar. Namun sebelumnya kita harus lihat masih 1 detik di sini karena kita belum melakukan run pada program yang terbaru. Nah, maka dari itu kita akan meng-close dulu figur-figurnya. Kita akan run kembali dengan tambahan komen. Kita akan lihat perbedaannya. Nah, di sini kita bisa lihat setelah melakukan run, kita akan lihat sinyal yang lebih padat. Itu karena batasan dari panjangnya itu. Kita akan ikutkan rumus sound X, Fs. Inilah suara outputannya sebagai suara murninya. Kita tunggu sampai suara yang pertama berhenti, kemudian kita bisa lanjut ke yang suara kedua dengan inputan sesuai pada program, yaitu XN sebagai sinyal with noise atau tanpa noise. Setelah selesai, kita hanya tinggal enter. Dan suara ini terjatuh, kemudian kita tambahkan noise. Inilah suaranya. Memang sangat terasa noise-nya di sini, dimana seperti ada gangguan yang cukup banyak. Kemudian kita ke setelah di filtering, dimana Y,Fs yang merupakan inputan pada program yang merupakan suara setelah difilter. Kita akan pencet enter saja. Setelah sudah selesai, nah ini dia suara setelah diberi noise dan dilakukan band filter atau noise reduction, dimana suara akan masih terasa noise
namun sedikitnya akan mengurangi gangguan, atau artinya main filter berjalan dengan lancar, namun kurang efektif jika digunakan dalam media suara. Mungkin main filter akan lebih efektif dan berpengaruh jika kita gunakan di media gambar. Mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk kesimpulan serta penjelasan yang lain akan dijelaskan pada deskripsi. See you.